Pasi. Sabwe. Nebyo bisonda kubatonye. Amadosiye y'ishengero mugabo abari make. Aha tuba dufise ubuzi bwinshi no kwa Mungu turakora mugabo kora mwarimo hari ndahetse kwa registra kibinda ndaza ko bibandanya hanyuma nk'ibyo bidome byose biba biri mu mutwe nyine nene ubona ko urabiraba aho babiri kandi urahapuka bimenye bari bandika abakirisu batonze umunsi n'amaraporo menshi nk'abakristo ufise bose ubazi mu mutwe none wumva woragira nta mutazi ahubwo uri no mu bate yakomekaze gasuku twakoze imanya mari mukenye wo ukuye hehe gasuku we murasini wewe wamaze dukobyo jewe ukuntu bimeze jewe iyo ni ingingo namaze kwifatira jewe umukenye bawita umunyosho ndawugendana cyahoze aho kujya jempa n'akafisi ni ukuvuga ntibona na poshete yawe n'abandi basigaye barangije je ndosa akaji wanga kwa kugora tu oya ndosa akaji chantora wa mukenke wanje nakura mu nkuko kwanore ubu jewe ibintu byose sinshaka ko ari na duke tunkorokana ndagutakaza utakaza birakomeye ko umugambi murabugira namwe aha ncangwega neza ibyo ni byo bisangije ntabyo kwirusha ikiyago cyabaye kinini ariko kubera umwanya twagomba tubaze bene data mugakiza mumeze neza amahoro bukenye ntagira rimeze neza cyane ndabaraje mbona umengo ntacyo mubuze bimeze neza uko biri kose turashima kuko ntabiri ivuga ngo dushime muri byose mu byiza no mu bibi turashima none gasupa nkawe wewe ukiri umusore nihe cyotuma witoga ubu dutohishima byuzuye jewe pasi je agafaranga akanoti kuko urabona jewe pasi dushake tuvugane kandi namwe murabizi urabona ko jengeze mu gihe cyo kubaka urugo kandi sindaresha nabaza ko ndabituma n'ubukene kuko nk'ubu je ndaraba hari igihe mba niyambariye ibishashagwegwe nshaka kuja kugenda kuresha umukobwa ngo nyemere kubera iki ndakenye ubona urafite ko utari kurabibona nkaha jewe urabona ko urabona ibendaje nkaha niyo turi kumwe n'umukobwa niba ndiko ndaresha iki sino kwemera ko kiboneka uku yoba nyase cangira kuvuga ko birogeye gico nkeneye je n'amafaranga ibyo hagarare neza kuko cyandesha umukobwa wari wese nshatse kandi nkamusohokana ahantu hameze neza yoreka kunyemera gute namusohokanya ahantu hameze neza mfite ikibazo c'amahera kandi urabona nta n'akaje plasma mfise nta n'inzu imeze neza mfise umva ni muri make ndakenya ariko imana nk'umwana impaye ibyo nkaba ndabifise usenga neza nusenga neza nokitwa yo aho ngira no guma nugira umwuka wera amafasi ikibazo c'amafaranga bari no kurasha wo gutokora wekizima wone ni ikibazo c'amafaranga gusa byose nkivuga narumiwe urabona ko ndi nkumi pasito ndakuzi kandi urabona ko atari ico mbaye ndetse ariko mu rusengero mu badufatiye runini muri korali cyane ukuri kandi ndatonda urabona ko n'ikorwa ndabikora neza kandi uranaje neza ukuri ariko ndashe ikintu kimwe mvuze gusa je narabuze umumbere narabuze kumbaza nk'ico rero kituma ntagarara neza nkaguma niganyira niyumvira nk'ubu n'akaga kandi nambaye natiye umugenzi muri pasitori ni bene data sino bangisha nagatiye umugenzi kugira mpagarare imbere y'ishengero nyene mpezagira abantu nk'ibyo byose je biratuma n'ukuri nahagarara neza ndabira nk'aka kantu ndabira pasito kakara telefone none ga telefone kuguma nconda utu tuntu ndabira
ndabira nk'iyo iwawe pasito akwiye nk'icyo nkora ndaba nk'abandi bafise baguma bagira uko n'abandi baguma baganira n'abashiri babo ngo kuri mpora numva ngo WhatsApp mama ariko nanje nkaguma nshondagura ngize imana n'umutelefona ni mama telefona ati urateka muhira nta wundi ambaza nk'ubu nanjye yaba mfise basi nka Android nukuri je mbasenga imana nukuri nkumva ngeze ahandi hantu noronka Android gusa jewe pasito je nogira amahoro menshi mu mutima wocukirwa ukajama mu gakita kuri je ndashaka Android kuri nokirwa mana yanjye nona je mwishengero ndatonda ngira noca ntonda kenshi nukuri orara nego nego ibibazo gusa kandi no mwavuga ko ari bukebuke mata aho byana amahoro wengira birafuma ko igiye n'umugabo gasha hano kugira sinarinzi ko n'aba bana ibyo byubashiki oya wengera bahagaze neza uyu ni sawa pasi nuraba ko ayitwera rero bisanzwe numiwe narinzi ko icyo kibazo gifise jewe jenyine mugabo sanze kituraba twese ikibazo caka akanoti kararikorwa jewe nka jewe urabona ko nubatse mfise umugabo mfise abana mugabo hari igihe saba ikintu umugabo sindakirobora kandi wanashaka icyo kwishengera ugasanga sinakironse kubera iki turakenye nta mahera ibyo rero biratuma mpungabana mu mutima ugasanga kagakiza mutwigisha ugasanga sishikanye ese hageze kuri wewe howe bya bigira 10 n'amashikamwe mu gisaba mu bitanga bivuye n'abana baba baraye gusa mugaca mudusaba amahera bikabatera impuzu bituma tugwa ahubwo hariho benshi barasubiye inyuma na jenali mfise n'icyiyumviro cyo kubihera kubera ntaronka amahera byo mu busaba ntabyo mfise mugabo rero yaba ndabironka agakiza nga ndakogamwo ariko ndaramwo mbyuhiramwo mugabo kubera ubukene nicyo kibazo cy'amafaranga bene data murakoze gusohora kari ku mutima bibiliya nayihaye umudiyakoni yayitahanye byari kudufasha ariko ndazi ko musanzwe mwarize ijambo ry'Imana amaseminere tuyamamwo ariko oya binimwe mu bikorane mu biro mwadushikanyeko ufise amahoro menshi kubera pasitori nk'iyo reka kuvuga ngo we reka kuko tuguma badusaba tubaha kandi ibiro byiza nk'ibi harimo n'agaklimatizeri none rero ibyo bibazo byose muvuze bibiliya yarabitoresha ngo ngwikiga hasi ntumbwire ko inyishu ihari data na Android ndabonka inyishu zirahari oya nagira inyishu nziza ari uko icyo kintu kiba nk'uje nk'ayo mahera yoza n'ayarose mba nishuri iragira yaduhe tekereza twara uri kurasoma bibiliya hari inyishu z'ibibazo byose bituma tudashikana iyo maze kuba usoma bibiliya ukayizera usanga ibyo bibazo byaratorewe inyishu Pawulo yavuze ngo kuba umugani by'umuntu afise birafise ikimazi bituma umuntu adatwagwa n'umuyaga ngo acuragirike ikindi kintu nagira ndababwira burya amahera siyazana amahoro ahubwo iyo hari amahoro bituma n'amahera ashobora kuboneka none gapasite nge mbanze mbandanye baza kubaza mu nyuma iyo hari amahoro muzorabe no mu gihugu iyo igihugu gifise amahoro abantu bakaja inama kirateba kigakura kikisununura ubutunzi bukaboneka
kandi Yesu abundi yabwiye abigishwa ariko arabigisha abwira ishengero yababwiye ngo biragoye cyane ko n'umutunzi azogira gute zo kwinjira mu bwami bw'Imana. ikindi naco mwibuke ko mu mugani w'umutunzi n'umworo umutunzi yagiye aja mu mahonero ariko Lazaro we amubona ari mw'ijuru bisigura ngo ibyo tubuze sibyo byo tubuza kugororoka ahubwo Yesu yari mu mutima hanyuma mu byo dufise tukabona ko bikwiye bikaduhaza tumaze kubyakira ko biduhagije ariko ntituba tubuze ibyo tubura hamwe na Yesu yumva ko aguhagije ubundi muririmbyi yavuze ngo unagerageje kunywa ku migezi yose birakama burya bajya abatunzi nk'ubu nkawe wo kuhara morgue cyangwa imodoka ibyo butunzi mwavuze ko ari umuca musenga bigakunda ugiye gusenga hajya ufukame akagutelefona ko itembagaye wo bandaye numva ko byabaye nabi naho noba nsubiye muri bya bihe bibi ariko kandi wa muntu mwaja mutabifise yopfukama agasenga agataha ashima Imana azi ko muhira afungura si ikibazo cy'ubukene kidutera kugororoka ni ikibazo cy'uko Satani atwereka ubukene tukabona ibyo tubuze tukibagira ibyo dufise ubundi kugira ngo umuntu ashikame mu gakiza aronke n'ibyo adafise ubanza gushima Imana ku byo ufise kandi bikakubumba bikagufasha gusenga ushikamye kugira ngo ibyo uza gusaba bishike imbere y'Imana atanzigirimo Imana ikabona ko bigutunze bigufasha ikabona n'uburyo bwo burya Bibiliya ivuga ngo kandi n'abantu abarundi bavuze ngo burya ngo utongeje ntaba yashimye ubanza gushima ibyo ufise hanyuma ugasaba ibindi mugabo utuje burya iyo uriko urasenga wiruka gusenga nabi reka nicyo gituma Yesu acavuga ngo turasenga nabi nicyo gituma tudahabwa nuko rero umwe wese nige kubumbwa n'ico afise kimuhe kutuza hamwe na Yesu muri ibyo hanyuma abone ko ibyo ikindi kandi ababwire ikintu cyose umuntu afise nta gaciro kigira sitwari nawe ko mafure pastor iyi niyo mbona bingana agaciro iyaba mu kugutelefona watira akoreka bakita gahinda yaba watira no mu mufuko eka yaba watira wacuvuga ati cyonka n'agahinda nawe gasupa urabise na Android ese mugura bona yaba utarufise n'icyo cyavuye ko icyo ubona kandi kirimo WhatsApp uragikoresha wose uvuga ati mani iyo wumva cyose ume Android nawe madamu ndakubaza utararunga urugo wari ufise iyindi mitwaro kandi hari ibyo uronkera mu rugo abandi bipfuza icyo tubona ari mvuze ngo icyo ufise nta gaciro gifise ariko icyo tubura nicyo Satani atwereka ko gifise agaciro kandi byose turabyemerewe kandi sindababwiye ngo muzopfa mukenya ariko tubanze n'ibyo tuzoronka bizotubumba ko urose iki wifuza ikindi duha agaciro rero ibyo dufise bidutere gushikama kugira ngo tuzoshike no ku bindi Imana iyo tubumbwe n'ibyo dufise birayinezera bituma turabika twishimiye nuko rero ibyo bintu mubuze ntibatere gushikana muha agaciro ibyo mufise hama murondere ibyo mubuze musenze muciye bugufi mugororotse nakabuze Imana itazobishura nanje ngirikana sinje kubumbwana n'akagahinda kanje kumbura Imana yakamaye ngira izonyongera iyindi igihe kigeze cyane no kwishima kabisa nuko rero ko turangize Nabo pasi sawe kandi kwambara ukaberwa umupfasoni ni byiza no kuri uraberewe kandi nta muntu ntaberwa nk'uwundi nanjye shaka kandi nabona ku mugenzi mufasi genda tuze mu rugo sijya wabonye ubya yambara akaberwa bibatuma kubaho bakijijwe no mu rugo ngo bizana amahoro kuko bafise ibindi bapfa rero nanje amahoro iwanje abuze kubera nshaka sindobona mufasi utararonye telefone mu mugabo ayikugurire ntibyigeze kubuza amahoro
igihe yayakuha yarabonetse ntumva ko hakibuze n'ubundi ahubwo rero ubu nkeneye nuko bimeze rero twige kubungwabunga n'ibyo dufise yego kabisa bizodufasha gushima mubwire muzobwire na ba bandi nitwavuga n'ibyo dufise tukabiha agaciro tuzomenya ko hari n'abandi babuze ibyo dufise natwe turaza abafise ibyo tudafise ariko ibyo nitwabishikamamo tuzonabironka kuko kwizera no gushikama Yesu abahezagiye nuko rero reka nje marira tudose na nifise hano aya mazi mwashobora kuyatwara nta kibazo jewe n'akagakenke murazi ko nabwiye ko akana kagenda ankumbejeje nasubiza muri kagafusheri gaca mwize eka nta wundi y'ibinyobwa bizanana oya waragitoreye umuti nuko rero urakoze Pastor nuko Yesu abahezagire urakoze kabisa tugende turatomboye twakubona pasiporo ego ibihe byiza Yesu ajane namwe abakristo ngo bagwa kubera babuze ibyo bifuza n'ibyo bashaka yaba twari tuzi ko ibiri mu isi byose tutazobironka tuzorinda dutaha iwacu mu ijoro hari ibyo tubuze hamwe n'abanyumva n'abambona mwige kubumva n'ibyo mufise bibatere kugororoka bizotuma n'ibindi mubironka Yesu abahezagire ntakereka mbe muri ibi biro Matiyasi araza kugara